Ó añár firista ókkol, tuáñra ibá gíra didi hontú aiyódde? En hoi zettót mazé Allah Robbul Izzote firistattú fusár goríbo. Firistaye bóle Allah Robbul Izzotore juab dibo, "Ó Allah, añára Baluháli folana bollotor folana mosjidor mazé onor bonda hodure wazor mahfil kaim goijjé. E tarar wazor mahfilor mojlisore gíra diyóre añára onor arco foijjonto foóñsai de." En hoiyóre hare juab dibo bóle? Allah Robbul Izzotore juab dibo. Allaye no zane de fusár gorédde? Allah no zane de? Allah becók zane. Mani bengor galottú bari cala matte. Allah beggún zane. Allah alimul gaib. Allah no zane de hono cíz nai. Ek nombor bóle Allah Robbul Izzote firistattú fusár goríbo, "Ó añár firista ókkol, añár bondaye de e folana mosjidor mazé boiyóre Kuran edde hadisor boyan gorér, ar kessúye fúner bóli hoór. Toi tarar moksod tán ki? Tara ín gorónor uddecco ki?" En Allah Robbul Izzote zettót mazé firistattú fusár goríbo, firistaye bóle juab dibo de, "Ó Allah, onor bonda ókkole edún bazi goríyore ki saádde hoi fare né onottú? Tara jahannamottú fana sar, tara jonnot faibolla sar." Tara diyan moksod bóle. Ki ki? Nomaz forir, ruza rakir, zakat dir, hoj gorir. Allah Robbul Izzote bondare zeto dhikka ebadot goríbolla hoiyé beggún gorídde. Diyan moksod Allare razi gorón, Allare razi gorónor baade jahannamottú mukti faiyóre, fana faiyóre jonnotot zai faron. E nomazé? Ettór mazé bóle Allah Robbul Izzote firistattú fusár goríbo, "Ó añár firista ókkol, añár bonda ókkole jahannamottú fana sar bóli hoór, jonnotor tolob gorér bóli hoór. Ki tara jahannamottú jonnotore deikké né ki?" En hoiyóre Allah Robbul Izzote zettót mazé fusár goríbo, "Ó Allah, tara jonnot no deké, jahannam no deké." Allaye hoibo de, "Firista ókkol, zodi tara jonnot edde jahannam dekíto za?" Ettór mazé firistaye bóle juab dibo, "Ó Allah, yá zendilla tara dorhorar jahannamottú fana faibolla, jahannamottú basi faribolla, jonnot faibolla yá zendilla buke sesurar, tóile dekíto bóli yáttu aró hoek gun beci goríto." En zettót mazé hoibo, Allah Robbul Izzote bóle firista ókkol beggúnore hétab goríyore hoibo de, "Ó añár firista ókkol, tuáñra beggún sakki táikko, e mojlisor mazé zedún manúic Kuran edde hadisor hotá hoibolla de fúnibolla aiccé, tuáñra beggún sakki tákiba. Añí Allah Robbul Izzote e tamam bondar gunare maf gorí di, maf gorí di." Alhamdulillah, ekka ekka, ekka ekka cúru óiye, beci cúru óiye. Tóile añára aij foijjonto zetará wazor mahfilor mazé házir no ói, tóile añára waz fúnito sailé góttu fúni faijjum, duanot boi fúni faijjum, rasta rasta fúni faijjum, no faijjum de? Waz fúni faijjum. Kintu mojlisor mazé aile ze fura zibonor guná Allah Robbul Izzote maf gorí dibo hoiye, duanot boi táile yián hásil óibo né za? Rastattú tíaiyóre fúrile yián hásil óibo né za? Ene górot boi táiyóre fúrile yián hásil óibo né za? No óibo. Yián óilde special offer, ó maincólla zetará mojlisor mazé házir ó. Ki hoiyé de? Fura zibonor guná zekkán maf gorí dibo hoór Allah Robbul Izzote, yián óilde special offer, ó maincólla zetará añçiyóre mojlisot aiyóre waz fúne. Tóile Allah Robbul Izzote añára ar onora beggúnore, aij foijjonto ze ze durot así, duanot tákileyó, rastat tákileyó, górot tákileyó, beggúnore hoctho goríyore mojlisor mazé ai, e fura zibonor gunáre maf goríbolla toufik nosib goró. Allahumma amin. Tóile añí uggwá ayat foijjí fordar sombonde, ar uggwá duwá hádis foijjí, óto fordar mutalleka. Lazottú uggwá duwá hádis foijjí Kuranor mutalleka. Sai na, somoi eto beci no de fallar, hoto zai Allah toufike. Tai e mozol basi raikké, maiyafuaindóre kessú Allar toufik óile kessú hoiyúm bóli. Kiyólla, ze honó zagar mazé hás gorí maiyafuain zodi nekkarot dóile, maiyafuain zodi gomot dóile, maiyafuain zodi thíkot dóile, tóile ze farar maiyafuain gom óibo, tóile fara yián cánti tákibo. Ze góror mazé maiyafua gom óibo, bála óibo, gór yián ek filan tákibo. Allar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé formar, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Keén hotá soón aziya? Allah Robbul Izzote añára de onorálla asmanor nise zominor uore, asmanor nise zominor uore zeto dhoilla ciz banaiyé, beggún bóle nafar jinis. Kiyór jinis bóle de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "الدنيا كلها متاع." Asmanor nise zominor uore za za ciz asé beggún bóle nafar jinis. Kiyór jinis bóle de? Ede ekkán Allaye ekkán ki no bana, bekar no bana. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. E nafar jinis ókkolor bútore beci nafar jinis óilde, beci behétor nafa óilde, beci uttom nafar jinis óilde bóle nekkar maiyafua. Tóile zar góror mazé nekkar maiyafua gólai faijje, alhamdulillah, te kamiyab. Ze góror mazé nekkar maiyafuain gólaibo, tákibo, tóile gór yián itminan tákibo, femili ba itminan tákibo. Bolok íba itminan tákibo, fara yián itminan tákibo, cántit tákibo. Uggwá nekkar maiyafua, 70 gua Abdul Kadir Jilanir tuáñr bóle bout uttom. Uggwá nekkar maiyafua, ibá tobkar mazé 70 gua Abdul Kader Jilanir moto buzurgor tuáñr uttom, e moto uggwá nekkar maiyafua. Tóile uggwá zodi bodkar maiyafua, 70 gua bodkar morotfuattuár bóle odormo. Tóile uggwá maiyafuar, uggwá hóraf, bodkar maiyafuar zodi hosúri edde hottú dile, 70 gua zodi hóraf morotfuar zodi hosúri edde hottú dile, maiyafuar hosúri bóle bari óibo. Arekká hádisor mazé formar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, hoóde mumin ókkole tokuwar baade zodi íbaye zodi hono uttom jinis hásil goijjé hoilé, íba óilde nekkar maiyafua. Imanor fore zodi íbaye zodi ki goijjé de hoilé, añí bála ekkán jinis hásil goijjé hoóde, íba ki hásil goijjé de? Nekkar maiyafua. Kintu hádis corifor mazé e nekkar maiyafuar ki sifot ókkol boyan gorer? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé yar fore nekkar maiyafuaindor sifot boyan gorer. Nekkar maiyafua uddúa, zibare suami hukum gorile, fuare fuare etaat gore, mani no fele. Suamiye zodi hono ekkán hukum goijje dóile, araye dóile, yiánor ulda falda no hoó, yián loi baze baze hoijja no gore. Suamiye zen hoó, suamiye zetunot hoó, suamiye zendilla hoó, endilla endilla gore, etunot etunot gore, endilla endilla gore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formatte bólle nekkar maiyafua. Dui lombor mazé nekkar maiyafua uwa, zibar uzu zamaiye saá dóre, zamaire kúci gorí de. Inore kúli kúli boyan goille somoi hái zaiboi. Etolla añí bana mut mut diye hoódde. Baár maiyafua óile nái ze, zamai muráttu aiccé, game roicé, hoóde ek goloc faní no sai, hoóde uçí hoó na, asé né ze? Eé? Hoóde yar fore gusól asól goijjé, ekká longi to hoóde yá asé yá. Eilla házar maiyafua nái ze, etolla Allar nobiye in zaniyóre hádisor mazé boyan gorí diye, giyé de, hoóde nekkar maiyafua uddúa, ziba suamiye hoibar fuare fuare ki gore? Hotá yián mani lo, hotá yián mozin sole, hotá yián fune, yián loi bazaiyóre ki no gore, zagara no gore. Zodi íbaye faárottu di gas haçi, bac haçi aái baade zodi longi gán yát asé hoilé, suamittu guccá uçíbo né naki? Guccá no uçíbo ze? Guccá no uçíbo ze? Guccá uçíbo. Tó guccá uçíbo dóile tuáñr mazé noóile diye, noóile yar fore hoóde folana dosana hoile tin bar diye. Yar fore zaile ela mufti sáb tuáñr fata banaibálla. Kiyá guccár name defa laiye de. Kintu guccár name diye ga, abar foroborti zaiye tuwa foittó, muttiga tuwa foittó. Inor haron ki? Bezal hontú? Bezal hoçiyar? Maiyafua. Etolla hoódde Allar nobiye zodi zamaiye zodi ki goródde óile, hókum goródde óile, fúañti fúañti mani féla, ibá óilde nekkar maiyafua. Dui lombor or mazé nekkar maiyafua uggwá, zibar uzu cómi saibar fore fore cómire kúci gorí de. Ciyara surutore bar maiyafuain asé de, zamai hazo giyé, bar mikká giyé, aibar fore fore namuk ciyarare aró dhoilla gorí gorí boi táikke. Ita haz hormo gorí ore búk laiggé de, bát háite aiccé de, ibar ciyarar uzu sai ore itar feçor búk uddá giyé goi. Eilla maiyafuain nái de. Tin lombor or mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, nekkar maiyafua uggwá, zibar zodi zamaiye hono zodi kosom uthá, yiánore ki goré? Yiánore fura goré, yiánor uldha no goré. Yiánor uldha no goré. Bar maiyafuain asé, zamaiye hoódde guccá gorí, añár ejazot sára zodi ki goródde óile, foron loi matodde óile, tore enen. Eilla nái de? Kintu maiyafuaye gaddari gorí ki keén óiye de, matile keén de, tor bái no háiyum de ere, mati félaiye. Lastottú uitar giyagan talakka fori giyé goi, uitar sónnan fori giyé goi. Lastottú dure tohon tinnwá fua asé, ela fua, bou ar uggwá loi farer né, tinnwá tinnwá fua félai, beggúne maa bafe hoór, keén goríbo fut? Tinnwá fua asé, cúna sára nan, ya hol baijjé né? Etolla hoódde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame són goille, yiánore ki goré? Abarrathu. Yiánor uldha faldha no goré. Sair lombor or mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nekkar maiyafuar forisoy der. Nekkar maiyafua uggwá, zibare cómi górot rakíyore dure zodi hono sófor gorédde óile, sófor gorédde óile, sófor yián 1 góntalla óileyo, otóba 1 dinolla óileyo, otóba 1 macolla óileyo, 1 bosórolla óileyo, 5 bosórolla óileyo, maiyafuar hañsóttu zodi morotfua zodi hono sóforot giyé de óile, hono haze giyé de óile, morotfua no táke de obostár mazé maiyafuaye nizor cómir maledde nizor bóle jisimore hefazot goré. Ki hoiyé de? Sair lombor or mazé nekkar maiyafua uggwá, zibáye nizor cómi no táke de thaimor mazé nizor gareyo hefazot goré alga morotfuaindóttu, cómir ze góre baire za mal saman asé, thiañ foicá asé, iíno hefazot goré, honíkkare mufto manat di no féle. Ibá óilde nekkar maiyafuar sair lomboror sifot. Házaro morot maiyafuain nái, zamai bidec giyói, maiyafua eçé cúru goijjé. Asé né za? Onorá no fúno ze? Házaro asé. Fottí bolloke bolloke, fottí fara fara, fottí kembo kembo talac goillé. Ek bollokot, ek farat, ek kemor 100-or nise no óibo. Asé né za? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, nekkar maiyafua óiba, ziba cómir gaibana nizor cómir maledde nizor gare ki goré? Hefazot goré. Endilla házaro lokkó lokkó gótona ókkol asé. Zamai ek haze giyé goi, fua tinná sairgwá, Ratiya bicánar mazé félai giyé, hoçé giyé ói? Giyé goi. Baade uçí aiyóre matát át di hañder. Buzíbolla ekkán mesal di uggwá bóle, gorib mikká manúic mas sai sai há. Maiyafua ekká beci tol bikan cúndor. Morotfua ekká boicca mikká, mere háiya mikká. Biya goijjé táikke, kintu maiyafuattú ibáre ki no ór? No háçe. Kintu no morore rakí, ibá gat ar uggwá dóijje. Ek din bóle zamai, fottí din mas saite zamai morer baade uggwá aiyé de 12ta 1ta baze. Toi zamai zaite zamaire nal sal gorí diya fore, cúra tara, e muthani diya fore, ar fan tan banai diya fore. Maiyafua buddí gorí ki gore? Cúra zodi 500 hán lage dóile 10 de. Fan zodi 3 kili lage dóile kintu gúri aite 6 kili banai de. Uitará ekkán adot accíl de, ze tuni hái fare, tuni tun aito, í furai gile ai de tui. Ela ita din firi ere hoçé giyé goi, hálot giyé goi. Honnúa zamai. Ite neelibar fore fore uçí ki goijjé, miss call mari diyé laingare de. Neeli giyói, aijjó goi. Etunor mazé bóle báiggo hóraf ói giyói, zamai hálot zanor fore. Hálor mazé mok zuar agiyé goi, zamai firi teli no fare. E zamai firi no faiyóre hálot gorí firi ziyan loi giyói. Yián loiyóre wafes góror mazé aizar goi, aizar goi. Elan bou mone goijjé de aibó de hotunot 1ta baze otóba 12ta baze, ó lamba cómot. Ela zamai zaibar age aiyóre góror mazé doroza baijjar. Maiyafua somki uçíyóre duarot zaiyóre duar kúli diyé. Ela bou hoódde ki aijja ki tomacá, fottín aiyé de 12ta baze, 1ta baze, aijja bere ene zai no tóile ta aijja zor goi kene de. Hoóde, ere aijja hoóde betar óiye, ki óiye? Ere mok zuar aiccé. Ere firi teli no fari, eto lagi giyé. Ere rumor mazé honnúa asé? Uita asé. Ela ítare zaiyóre nelaiyó di no fare. Ela zamaire hoódde ki, "Tui toratori añár boi, añí tuáñlla aile mali aiyí, cíkkalar thaim." Ela maiyafuaye hoódde, e zaiyó no fare, ela ítare duñraiyó diya foribó, keéngorí dibo? Fura hailla dustó accíl ekkán hotálla. Ela ibá aiyólla hoiyóre uitaré getté no mari, ola tottún ela di félaiye, betar óiye zagói sóro gore. Fura hailla dustó accíl ekkán hotálla. Geçi dóri maillum mela tare no dekíbolla, baza gúm zare tui. Ei ceer ibá zetó cúru goijjé bouwe, zamaiye han uwa gorí félaiye. Endilla boi to honódin no fúinno. Eilla boi han uwa gorí fure. Ela baáre zoro de. Fin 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 zoro de, baáre asé de. Bari bize manúic dhak bai asé, siri matát de. Baza Asá hún zare tui. Ela zettór mazé bar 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 iín fúner, zamai mate óri, endilla cér iín dá honódin no fúni, aziya iín hontú gor. Hóde tui no buzó de. Hóde hoiya zamanar fuaindóre hóde hoiya oli biya goré de. Iín agor oli iín dile ítara no gúm za. Endilla asé né nái de? Házaró asé. Házaró asé. Te ekmatro iín aiyé de Cómot céc ói zargói, céc ói giyói, hálot kore. Ekmatro iín aiyé de hantú gunár harone, bepordagir harone. Tóile ar uggwá baitá mikká hádis, ibá hoói céc gorí dim, ar cómot céc. Ar hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáf sáf goríyore nekkar maiyafuaindór sairgán alamot bata. Tóile hás gorí maa boinain, añára han bóriyore, gom goríyore fúniyum. Zodi e sairgán hásolot iín zodi añárattú zodi age no táke de óile, tóile añára aníbolla ki goríyum? Kucíc goríyum. Zodi táke de óile, bála, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formar, المرأة إذا صلت خمسها. Ó fordar bútore asó de maa boinain, maa boinain ókkol, maiyafua nekkar bonibálla beci jinisor zorurot no. Goni goni sairgán massán zodi jinis nizor bútore zodi aní faro de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá nekkar, maiyafua ibá nekkar. Nekkar maiyafuaindór ek lomboror sifot batadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé, المرأة إذا صلت خمسها. Nekkar maiyafua uçá zibáye gali no goré, thaim aziyóre, woktorore, fañs wokto nomazore ada goré. Ki hoiyé de? Zibáye thaim azi woktorore Allah Robbul Izzote zendilla goríyore nomazore foitto hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé zebábe nomazore foitto hoiyé cíkiyóre, engori zodi fañs wokto nomazore fore de óile maiyafua ibá nekkar. Hone hoódde ze? Hone ze? Allar nobi. Allar nobi Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame maiyafua, nekkar maiyafuaindór dui lombor sifot batadde, وصامت شهرها. Nekkar maiyafua uçá, ze maiyafuaye 12 macor mazé ek mac ze Romzan mac aiyé, Romzan macor 30 ruzare nega no gorí thaim azi dóre, e maiyafua ibá óilde nekkar maiyafua. Hone hoódde ze? Maitto na ekka ekka. Allar nobi hoódde. Ek lombor sifot, zibá fañs wokto nomazore fore. Endilla no, añárar góror mazé zeilla fore endilla no. Añára zeilla fori endilla no. Nomazor mazé sura asé, nomazor wajib asé, nomazor foroz asé, zeto dhíkka asé, ín beggúnoré cíki zeén gorí fora foré, eén gorí foredde óile. Dui lombor sifot, 12 macor mazé ze ek mac Allah Robbul Izzote añáráre bonus hísabe baki diyé, Romzanor ruza foroz goijjé. E Romzanor ruzaré honó bana no gorí, honó híla no gorí, imanor sáte sóafor acá loi zodi 30 ruzaré dóijje de óile, Allar nobi hoódde maiyafua íba nekkar. Tin lombor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, nekkar maiyafua íba zibáye nizor corom zagaré hefazot goré. Ki goré ze? Nizor sodororé hefazot goré, nizor corom zagaré hefazot goré. Foila hoiban nizor cami no tákonor obostár mazé honó mikká somporko no gorí, honó mikká lain no mare. Nizor cami górot tákileyo no tákileyo har cómot nizor izzotor báfa sinta goré, nizor izzotoré hefazot goré. Hotá buijjó né ze? Tin lombor sifot. Sair lombor sifot óilde, sair lombor sifot, nekkar maiyafuar sifot óilde, Allar nobiye formar, sair lombor óilde, uba óilde nekkar maiyafua, zibáye cami honó ekkán hotá hoilé fuare fuare mani lo. Nara no fire, muge muge tain tain no gore, yar loi bazi bazi dor ogoton no gota. Hotá buijjó né ze, hoór hoiyé ze? Sairgán. Ek lombor mazé fañs wokto nomaz, dui lombor mazé Romzanor 30 ruza, tin lombor mazé camir gaebana nizor izzotor hefazot goré, sair lombor mazé camir etaat goré. Óile hoó huzur, ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor dóri dóri hoilá, ín zodi gorí dóile, ín zodi mani dóile, keén óibo de? Eilla to hotá nai ze. Ín gorí dóile, dóro, fañs wokto nomaz foillám, Romzanor ruza rakílam, nizor aibore hefazot goillám, camir etaat goillám, goillám, goille ki óibo de? Ei focno hon dórattú maiyafuaindor fokkóttu. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sair lombor sifat boyan goríyore céc gorí no der, céc gorí no der. Aró hoór. Hoó de, ó musolmanor maiyafuain ól, ze honó maiyafuainde zodi sairgán, ze honó maiyafuar bútore zodi sairgán sifat ín zodi táke dóile, e sairgán ham ín zodi goijjé dóile, ín zodi mani soille dóile, Allar nobiye formadde, فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Ó maiyafuain ól, tuáñrattú oinno zaiyóre, oinno mikká zaiyóre tin din na, silla, bosóro silla háça no foribó. Waz mahfilot zaiyóre waz fúna no foribó, jonnotot zaibólla. Allar nobiye ze sairgán hotá hádisor mazé zikir goijjé, iín zodi sóiyi gorí, hás gorí maniyóre soli giyé de óile, Allar nobi formadde, ó añár ummotor maiyafuain ókkol, jonnotor ancto doroza asé, jonnotor hon doroza asé? Jahannamor doroza óilde sáttán, jonnotor doroza óilde anctoán. Tóile ze honó ummotor maiyafua zodi sairgán hotá motin soliyóre duniyaittú zai faijjé de óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, tuáñttu ar kessú gorá foittó no, tuáñttu honó tensen nai, tensen nai. Allar nobi formadde, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت." Tui jonnotor anctoán doroza asé de, ére bútottu tuáñttu ziyán bái gom lage, yían bái tui jonnotor mazé dhukó goi. Hare hoódde ze? Hare hoódde? Maiyafuaindóre hoódde, e sairgán sifot iín zibáye nizor bútore apnai faribi, tóile jonnotor mazé anctoán doroza asé de, ére bútottu yián bái golibi en honó hotá nai, uán bái golibi en honó hotá nai, uán bái golibi en honó hotá nai. Anctoán doroza ókkolor bútottu tuáñttu ziyántu mone hoó yián bái jonnotor mazé dhukó goi. Ancto dorozar bútottu ziyán bái mone hoó, yián bái jonnotor dhúke, tuáñlla honó bada bodon nai, tuáñlla honó ki nai, osa osi nai. Tóile añár cómoi céc. Ede kessú hoite nekkar maiyafuaindór fettá kessú hoibálla aiccé cómoi nai. Allaye zodi toufik de dóile,